Yo siempre creí que el armario era mi escudo impenetrable. Un lugar donde podía ser yo mismo sin que el mundo de Sevilla me escupiera en la cara. Hasta que Tomás, mi vecino hétero casado con 2 hijos, irrumpió en mi baño mientras el agua corría por mi piel desnuda. Y sus ojos se clavaron en mí como si acabara de descubrir un pecado mortal. En ese instante, no solo vio mi cuerpo, vio mi alma expuesta. Y el silencio que siguió fue más ensordecedor que cualquier grito de la feria de abril. El vapor se arremolinaba alrededor de mí como un velo roto. Y allí estaba él, paralizado en el umbral, con la llave que yo le había prestado para regar mis plantas colgando floja en su mano. Enrique. Joder. Lo siento. Balbuceó. Pero sus pupilas dilatadas traicionaban el pánico. ¿El asco? O tal vez algo peor, curiosidad prohibida. Yo me cubrí con la toalla como si pudiera borrar lo que acababa de pasar. Pero el daño estaba hecho, mi secreto. Ese que había enterrado bajo capas de sonrisas falsas y noches solitarias en Triana. Acababa de salir a flote en el agua jabonosa del suelo. Sevilla siempre ha sido una ciudad de contrastes brutales. Donde el sol quema la piel por la mañana y las sombras de los naranjos te susurran mentiras por la noche. Yo, Enrique, de 28 años. Vivo en un piso viejo del barrio de Santa Cruz. Con paredes agrietadas que absorben los ecos de las guitarras flamencas y los gritos de los niños jugando en la plaza. Soy profesor de historia en un instituto público. De esos donde los chavales te miran como si fueras un fósil andante. Pero al menos me pagan lo suficiente para no ahogarme en deudas. Mi vida, si se le puede llamar así, es un ritual predecible: café solo en la Plaza de España al amanecer. Clases llenas de fechas y batallas olvidadas. Y luego volver a mi apartamento, donde el silencio es mi único compañero fiel. Pensaba que era feliz. O al menos resignado. Mi familia, allá en el pueblo de Córdoba de donde vengo, no sabe nada de mí. Mi madre, con su rosario eterno y sus guisos de abuela, me llama cada domingo para preguntar si he encontrado una buena chica. Mi padre, un jornalero endurecido por el campo, gruñe algo sobre la hombría y cuelga. Les digo que sí. Que estoy bien. Que el trabajo me absorbe. Es una mentira tan pulida que a veces me convence a mí mismo. Pero en las noches, cuando el Guadalquivir murmura bajo mi ventana, me permito soñar con toques furtivos en bares oscuros del Arenal. Con cuerpos que no juzgan. Con una libertad que Sevilla me niega en voz alta. Tomás entró en mi vida hace 2 años. Cuando se mudó al piso de al lado con su mujer, Laura, y sus 2 críos ruidosos. Él es el arquetipo del sevillano hétero de manual, alto, moreno, con esa mandíbula cuadrada que parece tallada en el barro del río. Y un trabajo en una ferretería del centro donde vende tornillos y consejos machistas a diestro y siniestro. Siempre con la camiseta ajustada que marca sus pectorales de gimnasio improvisado. Y una risa ronca que retumba por las escaleras compartidas. Al principio, nos cruzábamos en el rellano con un buenas tardes seco. Pero poco a poco, la proximidad nos obligó a más. Él me pedía azúcar. Yo le prestaba el taladro, compartíamos cervezas en la terraza comunal los sábados, hablando de fútbol y del calor infernal que nos fríe vivos. Laura era la contraparte perfecta, rubia, risueña, con un delantal siempre manchado de harina porque horneaba magdalenas para los vecinos. Sus hijos, Pablo de 6 y Lucía de 4. Correteaban entre nuestros pisos como si fuéramos tíos postizos. Yo los quería.
De verdad, les contaba historias de reyes moros y alcázares encantados. Y en sus ojos inocentes veía un mundo sin etiquetas. Tomás bromeaba conmigo. Me llamaba el profesor listillo. Y yo reía. Ocultando como su roce accidental al pasar el salero me erizaba la piel. Era inofensivo. Me decía, solo admiración platónica. Él era hétero. Casado. Padre de familia. Yo era el vecino gay invisible. El que nunca invita a nadie a casa por miedo a que huelan el perfume de mi soledad. Pero las grietas empezaron a aparecer sutilmente. Como las fisuras en las fachadas de la catedral después de una tormenta. Una noche de verano. Durante la vela de Santa Ana. Nos emborrachamos en la calle con vino de la zona y tapas de jamón. Él se apoyó en mi hombro. Pesado y cálido. Y murmuró, eres el único que me entiende. Enrique. Laura no para de quejarse. Los niños me agotan. Tú eres como un hermano. Hermano. La palabra me dolió como un puñetazo en el estómago. Pero sonreí y le di una palmada en la espalda. Sintiendo los músculos tensos bajo mi palma. Esa noche soñé con él. Un sueño sucio y vívido donde su risa se convertía en gemidos. Y me desperté sudando. Con el corazón latiendo como un tambor flamenco. Desde entonces. Evité las cervezas compartidas. Me refugié en mi rutina. En las clases donde proyectaba diapositivas de la Reconquista y fingía que las batallas del pasado eran peores que las mías internas. Pero Tomás no lo notaba. O fingía no notarlo. Siguió pidiendo favores, oye. Enrique. ¿Me echas un ojo a la niña mientras voy al mercado? Y yo. Idiota. Accedía. Porque en su confianza ingenua encontraba un bálsamo para mi aislamiento. Laura me guiñaba el ojo. Me llamaba el ángel de la guarda. Y yo me tragaba el nudo en la garganta. Sabiendo que mi rol era el del amigo eterno. El que nunca cruza la línea. El día que todo cambió fue un martes cualquiera de julio. Con el termómetro marcando 38 grados y el aire cargado de jazmín marchito. Había llegado del instituto exhausto. Con la camisa pegada a la espalda y la cabeza llena de exámenes por corregir. Me metí en la ducha como quien se arroja a un río Salvador. Dejando que el agua fría me azotara la piel. Lavando el polvo del alcázar y el peso de las miradas curiosas de los alumnos. Cerré los ojos. Me enjaboné despacio. Permitiéndome un momento de vulnerabilidad absoluta, mi cuerpo desnudo. Mis pensamientos vagando hacia fantasías prohibidas. Hacia un Tomás que nunca sería. El clic de la puerta del baño fue tan sutil que lo confundí con el goteo del grifo. Abrí los ojos demasiado tarde. Allí estaba él. Con una bolsa de supermercado en una mano y la llave en la otra. Su rostro pasando de la sorpresa a la confusión en un parpadeo. Enrique. Perdona. Pensé que estabas en el salón. La puerta de tu piso estaba entreabierta. Y Lucía se escapó diciendo que quería tus cuentos. Su voz se quebró al final. ¿Y sus ojos? Dios. Sus ojos bajaron por un segundo inevitable. Recorriendo el agua que chorreaba por mi pecho. Mi abdomen. Hasta donde la espuma apenas ocultaba lo evidente. Me quedé helado. No por el frío. Sino por el terror puro, él me veía. Me veía de verdad. No al profesor ni al vecino. Sino al hombre que anhelaba lo que no debía. Sal. Joder. Sal. Grité por fin. Arrebatando la toalla de la percha y cubriéndome como un escudo improvisado.
Tomás retrocedió, tartamudeando disculpas, dejando caer la bolsa con un estruendo de latas rodando por el suelo mojado. Se fue sin mirar atrás, cerrando la puerta con un portazo que resonó en mis huesos. Me dejé caer contra las baldosas, el agua convirtiéndose en lágrimas calientes que se mezclaban con el jabón. ¿Qué había visto? Mi erección traicionera. ¿Provocada por un sueño diurno que lo involucraba a él? ¿O solo un cuerpo masculino, expuesto en su crudeza, que rompía la ilusión de fraternidad? Esa noche no dormí. El piso de al lado estaba en silencio. Un vacío opresivo que me ahogaba. Al amanecer, con los primeros rayos filtrándose por las persianas, me vestí con manos temblorosas y salí al rellano. La puerta de Tomás estaba entreabierta, como una invitación siniestra. Toqué. Y Laura abrió con una sonrisa cansada, ajena a todo. Pasa. Enrique. Estamos desayunando. Tomás te debe una por lo de ayer, dice que te dejó un desastre en el baño. Reí forzado, entrando en su cocina luminosa, donde el olor a café y tostadas intentaba normalizar el caos. Tomás estaba allí, sirviendo leche a los niños, su espalda rígida como una tabla. No me miró. No dijo nada. Solo un buenos días murmurado, que sonó como una sentencia. Los días siguientes fueron un limbo asfixiante. Él evitaba el contacto visual, pero su presencia era omnipresente, el ruido de sus pasos en el pasillo, la risa de Lucía pidiendo mis cuentos al otro lado de la pared. Yo fingía normalidad, corrigiendo exámenes en mi sofá raído. Pero cada crujido me hacía saltar. Una parte de mí esperaba una confrontación. Un puñetazo. Un maricón escupido en la cara. Otra parte, más oscura, anhelaba que él mencionara lo que vio, que lo convirtiera en algo compartido, en un puente sobre el abismo. Pero el silencio creció como hiedra venenosa, enredándose en mis rutinas, envenenando el aire que respirábamos. Una semana después, durante una tormenta que azotaba Sevilla con furia bíblica, el destino decidió apretar el nudo. Estaba en mi balcón, fumando un cigarro bajo la lluvia torrencial, cuando oí su puerta abrirse. Tomás salió, empapado en segundos, y se paró a mi lado sin invitación. Tenemos que hablar, dijo, su voz ronca ahogada por el trueno. Lo miré, el corazón martilleando. Sobre el baño, añadió. Y el mundo se inclinó. Vi cómo me mirabas en tus sueños. ¿Verdad? No soy idiota. ¿Enrique? Sus palabras fueron un latigazo. Pero en sus ojos no había odio. Solo una confusión cruda. Como si él mismo estuviera descubriendo un territorio prohibido en su propia alma. La lluvia nos empapaba como un bautismo perverso. Y por un momento, quise creer que era una alucinación provocada por el insomnio. Tomás. El hétero intocable. El padre de familia perfecto. De pie en mi balcón con el pelo pegado a la frente y la camisa translúcida marcando cada vena de su torso. No sé qué coño pasó ese día. Continuó, pasándose una mano por la cara. Pero desde entonces, no puedo quitármelo de la cabeza. Tú. Desnudo. Vulnerable. Y yo sintiéndome como un ladrón. Su confesión colgaba en el aire húmedo.
entre el rugido del agua y el lejano tañido de campanas de la Giralda. Me quedé mudo. El cigarro olvidado entre mis dedos, quemándome la piel. ¿Era arrepentimiento lo que oía? ¿O el inicio de algo que nos destruiría a ambos? Tomás. Fue un accidente. Mentí. Mi voz un hilo frágil. Olvídalo. Somos vecinos. Nada más. Pero él negó con la cabeza, acercándose un paso. Su aliento cálido contra mi mejilla mojada. No puedo. Cada vez que te veo en el pasillo, recuerdo esa agua corriendo por tu piel. Y algo en mí se remueve. Joder. Enrique. ¿Qué me estás haciendo? Sus palabras eran un torbellino. Crudo y sin filtros. Como las coplas flamencas que se cantan en las cuevas de Triana, directas al corazón. Sangrantes. Entramos en mi piso chorreando, dejando un rastro de charcos que Laura encontraría inexplicable al día siguiente. Nos sentamos en mi sofá viejo, con una botella de tinto entre nosotros. El vino sevillano que sabe a tierra y a pecado. Hablamos durante horas. O más bien él habló, desahogando un torrente que yo absorbía como una esponja reseca. Me contó de su matrimonio, Laura. Dulce pero distante. Una unión de conveniencia nacida en la juventud. Cuando el qué dirán de Sevilla pesaba más que el amor. La quiero. Pero no la deseo como antes. Admitió, mirando el fondo de su vaso. ¿Y los niños? Son mi ancla. Pero a veces siento que me ahogan. Yo asentí. Compartiendo pedazos de mi propia cárcel, la familia que me desheredaría si supiera. Los colegas del instituto que bromean con mariconadas sin saber que me clavan el cuchillo. En esa noche de tormenta, nos rozamos los límites. Su mano en mi rodilla. Accidental al principio. Luego deliberada. Enviando chispas por mi espina dorsal. Muéstrame. Susurró. Y yo, hipnotizado por su vulnerabilidad, me levanté y lo llevé al baño. El mismo donde todo empezó. Encendí la luz tenue. Me quité la camisa empapada, dejando que el agua de lluvia goteara de mi pecho. Él me miró. No con lujuria, sino con una hambre desesperada. Como un hombre perdido en el desierto ante un oasis prohibido. Eres hermoso, dijo. Y esas palabras, simples y honestas, me rompieron. Nos besamos bajo el grifo abierto. El agua mezclándose con nuestras lágrimas y el sabor salado del sudor. ¿Fue torpe? ¿Urgente? Sus manos explorando mi cuerpo con una mezcla de ternura y violencia contenida. Yo lo guié, susurrándole al oído cómo tocar. Cómo rendirse. Mientras su mente luchaba contra años de adoctrinamiento machista. Esto no soy yo, murmuró contra mi cuello. Pero su cuerpo lo contradecía, arqueándose contra el mío en un baile primitivo. Terminamos exhaustos, envueltos en toallas en el suelo del baño. El vapor empañando el espejo como un velo sobre nuestra culpa. Al amanecer, él se fue sin despedida, dejando solo el eco de su "lo siento" en la puerta. Yo me quedé allí, magullado en el alma, sabiendo que habíamos cruzado una línea invisible. Pero también que el precio sería devastador. Los días siguientes fueron un baile de evasiones, saludos cortantes en el rellano. Miradas que se esquivaban como ladrones en la noche.
Laura notó algo, me preguntó si Tomás y yo habíamos discutido. Y yo mentí con una sonrisa que me dolía en los labios. Cosas de hombres. Le dije. Y ella rió. Ajena al veneno que se filtraba en su hogar. La tensión creció como la marea del Guadalquivir en invierno. Lenta pero inexorable. Tomás empezó a beber más. Sus ojos inyectados en sangre cuando nos cruzábamos. Una noche. Después de una discusión con Laura que oí a través de la pared gritos sobre dinero. Sobre su falta de pasión. Golpeó mi puerta a las 2 de la mañana. Entró tambaleante. Oliendo a ginebra barata. Y me empujó contra la pared. Dime que fue un error. Exigió. Su aliento caliente en mi cara. Dime que no sientes lo mismo. Lo miré. El corazón desbocado. Y en lugar de mentir, lo besé de nuevo. Más profundo. Más posesivo. Esa vez no hubo ternura, fue sexo crudo. Animal. En mi cama deshecha. Donde él se dejó llevar por la rabia y el deseo reprimido. Pero el amanecer trae claridad. Y con ella, el remordimiento. Al día siguiente, me envió un mensaje, no podemos seguir. Soy hetero. Enrique. Tengo una familia. Las palabras me atravesaron como una lanza. Recordándome mi lugar, el amante temporal. El secreto sucio que se lava con jabón y se entierra en el armario. Intenté distanciarme. Rechacé sus favores. Evité la terraza. Pero Sevilla es pequeña. Y los barrios como Santa Cruz son laberintos donde no puedes huir de ti mismo. La Vica CHAM se instaló en mis huesos. En el instituto. Mis clases se volvieron mecánicas, un alumno me preguntó si estaba enfermo. Y yo forcé una risa. Ocultando las ojeras que delataban noches de insomnio. Mi madre llamó. Hablando de una prima que se casaba. Y colgué antes de que el llanto me traicionara. Tomás. Por su parte. Se volvió un fantasma, ausente en el rellano. Pero presente en cada sombra. En cada eco de su risa lejana. Laura me invitó a cenar una noche. Para animarte. Pareces un alma en pena. Y acepté. Masoquista. Sentándome a su mesa como un intruso. La cena fue un suplicio. Los niños jugaban a mis pies. Inocentes testigos de mi traición. Mientras Laura servía paella y charlaba de trivialidades. Tomás comía en silencio. Su tenedor raspando el plato como uñas en una pizarra. Nuestras rodillas se rozaron bajo la mesa. Un contacto eléctrico que él retiró como si quemara. Enrique es como de la familia. Dijo Laura. Y yo tragué bilis. Asintiendo. Después. Mientras lavábamos los platos. Tomás me susurró al oído, esto me está matando. No sé quién soy ya. Su voz temblaba. Y por un segundo. Vi el abismo en sus ojos, el miedo de un hombre que toca lo prohibido y no puede volver atrás. Esa noche. Solo en mi piso. Me derrumbé. Lloré como no lo hacía desde niño. El cuerpo convulsionado por sollozos que ahogaba con una almohada. ¿Por qué él? ¿Por qué un hétero casado? Con todo que perder. ¿Había tenido que irrumpir en mi baño y en mi vida? Me sentía sucio. No por el deseo. Sino por la esperanza traicionera que albergaba. Imaginé contárselo a un terapeuta. Pero ¿quién en Sevilla escucha a un gay sin juzgar?
En cambio, me tragué el dolor. Como siempre. Y seguí adelante. Fingiendo que el mundo no se había resquebrajado. Pero las mentiras tienen patas cortas. 2 semanas después. Durante la romería del Rocío, cuando Sevilla se vacía en procesiones y promesas. Laura me llamó histérica. Enrique. Ven rápido. Tomás. Se ha ido. Dejó una nota diciendo que necesita espacio. Que no soporta más la presión. Corrí a su piso. El corazón en la garganta. Y la encontré rodeada de pañuelos. Los niños dormidos en el sofá. La nota era breve, lo siento. Amor. No soy el hombre que crees. No mencionaba mi nombre. Pero el peso de la culpa me aplastó. La abracé. Murmurando consuelos vacíos. Mientras ella sollozaba contra mi pecho, ¿qué he hecho mal? Esa noche. Después de acostar a los niños y calmar a Laura con té de manzanilla. Me senté en su cocina vacía. Rodeado de fotos familiares que ahora me miraban con acusación. Tomás había huido a casa de un primo en Huelva. Según ella. Pero yo sabía la verdad, había huido de mí. De nosotros. Del espejo que le mostré sin querer. El silencio de su ausencia era ensordecedor. Un vacío que succionaba el aire de mi propia existencia. Me fui a casa tambaleándome. El Guadalquivir negro como mi alma bajo la luna menguante. Y por primera vez. Odié a Sevilla, su calidez falsa. Sus secretos susurrados en patios escondidos. Su intolerancia disfrazada de fiesta. Los meses siguientes fueron un purgatorio lento. Donde cada día en Sevilla se sentía como una penitencia flamenca, pasión contenida. Dolor ritualizado. Y un público invisible que aplaude tu sufrimiento. Tomás regresó una semana después de su fuga. Con excusas envueltas en promesas de terapia conyugal y cambios que olían a humo. Laura lo perdonó. Por los niños. Por la casa. Por el miedo al que dirán en el barrio. Yo los vi reconciliarse desde mi ventana. Sus siluetas abrazadas en el balcón. Y sentí una náusea que me dobló en dos. ¿Cómo podía fingir normalidad después de haber probado su sabor? ¿De haber visto la grieta en su armadura hétero? Nuestra relación se convirtió en un campo minado. Nos evitábamos como plagas. Pero la proximidad del piso nos traicionaba, un roce en las escaleras. Un saludo forzado en la lavandería. Sus ojos, antes curiosos, ahora cargados de resentimiento, me perforaban como dagas. Una vez, mientras recogía mi ropa del tendedero compartido, me susurró, mantén la distancia. Enrique. No quiero más problemas. La palabra problemas me dolió más que un insulto, reducía nuestro lazo a un error administrativo. A un expediente que se archiva y se olvida. Asentí. Mudo. Pero por dentro bullía, él era el problema. Su negación. Su cobardía ante el deseo que había despertado. En el instituto. El estrés se filtró en mis clases. Empecé a tartamudear fechas de la Inquisición. Ironía cruel que mis alumnos notaban con risitas disimuladas. Un compañero. El viejo profesor de matemáticas con bigote de general franquista. Me palmeó la espalda un día, pareces un zombi. ¿Chico? ¿Mujeres? ¿O es que Sevilla te come vivo? Reí. Pero el chiste me revolvió las tripas. Nadie sabía. Nadie podía saber. Mi vida social se redujo a cero, rechacé invitaciones a tapas en el Alameda.
alegando jaquecas. En su lugar, vagaba solo por las calles empedradas de la judería, perdiéndome en callejones donde los fantasmas de conversos me susurraban que el secreto es una cadena más pesada que el exilio. La presión en casa de Tomás escaló como una ola imparable. Oía sus discusiones nocturnas, Laura llorando sobre tu frialdad, él defendiendo con gruñidos sobre estrés laboral. Una noche, el clímax estalló en gritos que traspasaron las paredes: si no me tocas como antes, búscate a otro. Chilló ella. Silencio. Luego un portazo. Minutos después, su puerta se abrió, y pasos pesados se acercaron a la mía. Abrí antes de que tocara. Y allí estaba, con los ojos rojos y la camisa desabotonada. Déjame entrar, suplicó. Y yo, débil, ¿lo hice? Se derrumbó en mi sofá, la cabeza entre las manos. No puedo más. Enrique. La terapia no sirve, el terapeuta dice que soy reprimido. Pero no entiende. Es por ti. Todo es por ti. Sus palabras eran un río desbordado. Confesando cómo soñaba conmigo. Cómo se masturbaba recordando el baño. Cómo odiaba su propia excitación. Yo lo escuché. El corazón dividido entre lástima y furia. ¿Y qué quieres?, pregunté. Mi voz un filo. Él levantó la vista. Vulnerable como un niño. Quiero. No sé. Solo estar aquí. Sin juzgar. Lo abracé entonces. Un gesto casto que se volvió algo más cuando sus labios buscaron los míos. Esa vez fue diferente, no rabia, sino desesperación compartida. Nos amamos en silencio. Sus manos temblorosas trazando mapas en mi piel. Como si temiera borrarme. Susurró mi nombre como una oración. Enrique. ¿Enrique? Y en ese mantra encontré redención temporal. Pero al alba, el pánico regresó. Se vistió a toda prisa, murmurando: esto no puede continuar. Y se fue, dejando el piso oliendo a su colonia y a traición. Yo me quedé en la cama. El cuerpo satisfecho pero el alma lacerada, sabiendo que cada encuentro nos hundía más en el fango. La de Nen se volvió insoportable. Laura empezó a mirarme raro. Como si oliera la podredumbre en el aire. Una tarde, mientras jugaba con Lucía en el patio, me preguntó directamente: ¿hay algo entre tú y Tomás? Últimamente está distante contigo. El mundo se detuvo, la niña reía a mis pies. Ajena. Y yo forcé una negación: solo amigos. Laura. Cosas del barrio. Pero sus ojos, agudos como los de una gitana, no creyeron. Esa noche, soñé que ella irrumpía en mi baño. No Tomás. Y me ahogaba en la bañera con agua bendita. Tomás, por su parte, se volvió errático, un día. Un mensaje de texto ardiente: te necesito ahora. Al siguiente. Silencio radio. Lo confronté en el rellano una mañana. Susurrando furioso: elige. Joder. O sigues jugando a dos bandas. O cortamos de una vez. Él palideció, mirando alrededor como un paranoico. No es un juego. Tengo una vida. Enrique. Tú no entiendes la presión.
¿Presión? La mía era un yugo, vivir mintiendo a todos. Incluido a mí mismo. Tu presión es mi tumba. Le espeté. Y entré en mi piso, cerrando la puerta en su cara atónita. El aislamiento me devoró. Dejé de comer. Perdí peso hasta que mis trajes colgaban como sudarios. En el espejo veía un fantasma, ojos hundidos, piel cenicienta. El reflejo de un hombre que se desangra por dentro. Llamé a mi madre. Solo para oír su voz. Pero colgué cuando preguntó por mi novia imaginaria. En cambio, busqué refugio en un bar gay discreto del Nervión. Pero el anonimato me repugnó, esos hombres libres, riendo sin miedo, me recordaban lo que nunca tendría. La Vica CHM alcanzó su cenit una noche de otoño, cuando las hojas de los plátanos caían como confesiones muertas. Estaba en mi cocina, cortando cebollas para un gazpacho solitario, cuando oí un golpe seco al otro lado de la pared. Gritos. Cristales rotos. Corrí a su piso. El instinto sobreponiéndose al pánico. La puerta estaba abierta, Laura sollozaba en el suelo, rodeada de fragmentos de una botella de vino. Se ha ido otra vez. Hipo. Dijo que no me ama. Que ama a alguien más. Su mirada se clavó en mí. Acusadora. Y el mundo se derrumbó. ¿Eres tú?, preguntó. La voz quebrada. Negué. Pero las lágrimas en mis ojos me delataron. Ella se levantó, tambaleante, y me abofeteó con una fuerza que no le conocía. Fuera de mi casa. Cabrón. Has destruido mi familia. Los niños despertaron llorando. Y yo huí. El eco de su voz persiguiéndome por las escaleras como un bulo en la feria. De vuelta en mi piso. Me acurruqué en el suelo. El sabor de la sangre en la boca donde me mordí el labio. El secreto estaba saliendo. No con un estallido, sino con filtraciones venenosas que envenenaban todo. Tomás no volvió esa noche. Ni la siguiente. Laura cambió las cerraduras. Y el silencio entre nuestros pisos se volvió hostil. Un muro invisible de ladrillos y rencor. Yo vagaba por Sevilla como un exiliado. Evitando Santa Cruz. Buscando consuelo en la catedral donde los confesonarios prometían absolución pero entregaban solo ecos. El peso de la culpa me aplastaba, había deseado a un hombre tomado. Había alimentado su confusión. Y ahora una familia se desmoronaba por mi culpa. O por la suya. O por la nuestra. En el instituto. Un chisme corrió como pólvora, el profe de historia está raro. Como si tuviera un lío con alguien casado. Reí amargamente, Sevilla. Con su lengua viperina. Siempre olfatea los pecados. Renuncié a las clases extraescolares. Me refugié en libros sobre la Edad Media. Donde los herejes ardían pero al menos su dolor era público. El mío era privado. Un fuego lento que me consumía desde dentro. El turning point llegó como un mazazo en la nuca. Inesperado y brutal. En una tarde de noviembre donde el viento del norte barría las hojas secas por la Alameda de Hércules. Había salido a correr. Huyendo de los cuatro paredes que me asfixiaban. Cuando mi teléfono vibró con un número desconocido. Contesté. ¿Jadeante? Y la voz de Tomás al otro lado fue un cuchillo oxidado, Enrique. Estoy en el hospital. Laura. Intentó algo.
Ven. Por favor. El mundo se volvió gris, colgué y corrí. Las zancadas devorando las calles hasta el Virgen del Rocío, donde el olor a desinfectante y desesperación me golpeó como una ola. Laura estaba en una habitación privada, pálida como un sudario, con una vía en el brazo y los ojos vacíos. Tomás esperaba fuera, descompuesto, con la camisa arrugada y barba de varios días. Tomó pastillas, murmuró, incapaz de mirarme. Después de encontrarnos, besándonos en el patio, volvió temprano del trabajo. El recuerdo me atravesó, esa mañana, en un arrebato de debilidad. Lo había arrastrado al rincón sombreado detrás de los naranjos, robándole un beso robado. ¿Urgente? Como si fuera el último. No lo era, era el detonante. Entré en la habitación solo. El corazón un tambor fúnebre. Laura me vio y se incorporó ligeramente. Su mirada no de odio, sino de un vacío infinito. Sabía que eras tú, dijo. La voz rasposa por el tubo. El vecino perfecto. El amigo leal. ¿Por qué? ¿Enrique? ¿Por qué mi marido? Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y yo me arrodillé junto a la cama. Las palabras atascadas en la garganta. ¿No quería esto? Susurré. Lo siento tanto. Ella rió. Un sonido quebrado, siento. Todos sentimos. Pero el dolor no se borra con disculpas. Tomás irrumpió entonces, pálido. Y la escena se congeló, los tres, atrapados en un triángulo de mentiras expuestas. Déjanos solos, pidió él a Laura. Pero ella negó, aferrando mi mano con fuerza sorprendente. No. Dile la verdad. Tomás. Dile que me dijiste que lo amas más que a mí. Las palabras cayeron como plomo, Tomás se derrumbó en una silla. La cabeza gacha. Es verdad, admitió. La voz un hilo. Te amo. Enrique. Pero no puedo dejarlos. No soy valiente como tú. ¿Valiente? Quise gritarle que mi valentía era una ilusión. Un disfraz sobre el terror. La noche se extendió en confesiones rotas. Laura nos obligó a quedarnos, turnándonos para velarla mientras los médicos rondaban. En el pasillo estéril, Tomás y yo hablamos por primera vez sin filtros. Todo empezó en ese baño, dijo. Cuando te vi. Real. Sin máscaras. Me aterrorizó porque me excitó. Yo asentí. El dolor punzante, y yo pensé que eras mi salvación. Pero eres mi ruina. No hubo besos esa noche. Solo lágrimas compartidas. Un duelo por lo que nunca sería. Al amanecer, Laura nos echó, volved a vuestras vidas. Yo reconstruiré la mía sin vosotros. Regresé a mi piso como un zombi. El cuerpo entumecido. La mente en blanco. Me duché. Obsesivamente. Frotando la piel hasta enrojecerla. Como si pudiera lavar la culpa. Pero el agua solo trajo recuerdos, el vapor. Su mirada. El principio del fin. Me senté en el suelo del baño. Desnudo y temblando. Y por primera vez, el silencio no fue opresivo, sino liberador.
El secreto estaba fuera, ya no podía esconderse. Llamé al trabajo. Pedí una baja por estrés. Y colgué antes de romperme. Los días se fundieron en una niebla de aislamiento. Sevilla. Con su bullicio eterno. Me parecía un teatro absurdo, parejas paseando por el parque de María Luisa. Familias en la ribera. Mientras yo deambulaba como un espectro. Mi madre notó algo en una llamada: hijo. Suenas muerto. Dijo. Y por un impulso suicida. Se lo conté todo: el baño. Tomás. El hospital. Silencio al otro lado. Luego un sollozo. Dios te perdone. Enrique. Y yo. Yo te quiero igual. Fue un bálsamo inesperado. Su fe católica torciéndose en aceptación. Pero el daño en mi familia ya estaba hecho. Mi padre colgó sin palabras la semana siguiente. Tomás me buscó una vez. Golpeando mi puerta con puños desesperados. Hablemos. Suplicó a través de la madera. Abrí. Y él entró. Oliendo a arrepentimiento. Laura está en su pueblo. Con sus padres. Los niños con ella. Yo. Estoy solo. Su vulnerabilidad me ablandó. Pero el rencor era más fuerte. Lo que hicimos nos destruyó. Le dije. Sentados en la cocina fría. Tú negaste. Yo deseé demasiado. Somos veneno mutuo. Él lloró entonces. Un hombre roto. Confesando cómo la sociedad sevillana lo había moldeado en una jaula: ser hombre es no fallar. ¿No sentir esto? Lo abracé por última vez. Un adiós en forma de consuelo. Y lo eché suavemente: vive tu verdad. Tomás. Yo intentaré la mía. El vacío posterior fue un abismo. Dejé de correr. De comer. De soñar. El baño se convirtió en mi némesis, lo evitaba. Duchándome en el instituto como un vago. Pesadillas me asaltaban: Laura ahogándose en sangre. Tomás colgándose en el Guadalquivir. Yo solo en una plaza vacía gritando mi secreto al viento. Un terapeuta. Recomendado por un colega gay discreto. Me diagnosticó depresión aguda: has tocado fondo. Enrique. Ahora sube. Fui a sesiones. Hablando de mi infancia en Córdoba. De rechazos pasados. De cómo Tomás había sido el catalizador de mi colapso. Sevilla empezó a sanar mis heridas a su manera cruel: un carnaval donde máscaras ocultaban identidades. Una Semana Santa donde procesiones espiaban pecados ajenos. Salí con amigos virtuales de una app. Citas torpes en cafés del centro. Pero ninguno borraba su sombra. Una noche. En un bar del barrio de San Pablo. Conocí a Javier. Un ilustrador de 32 con ojos risueños y acento gaditano. No fue amor a primera vista. Sino curiosidad: ¿quieres café o terapia? Bromeó. Y reí por primera vez en meses. Pero el pasado no suelta fácil. Laura me escribió una carta. Entregada por el cartero con manos temblorosas: no te odio. Enrique. Odio lo que nos hicieron las mentiras. Cuídate. Tomás. En cambio. Desapareció: rumores decían que se había mudado a Madrid. Buscando anonimato. Su piso quedó vacío. Un cascarón que los nuevos inquilinos llenaron de risas ajenas. En mi baja. Escribí:
Un diario crudo de mi caída. Páginas manchadas de tinta y lágrimas. El baño fue mi apocalipsis. Garabateé. Pero también mi renacimiento. El turning point no fue solo la revelación, fue la parálisis posterior. El telo que me dejó inmóvil. Contemplando el abismo de mi vida expuesta. Ahora, desde el fondo, empezaba a trepar, raspándome las uñas en las paredes resbaladizas de la culpa. El clímax no llegó con fanfarrias ni explosiones. Como en las novelas baratas que leo en las noches de insomnio, fue un susurro en una plaza abarrotada. Un rechazo quieto que rompió las cadenas invisibles que me ataban. Habían pasado 3 meses desde el hospital. 3 meses de terapia semanal donde desentrañaba mi psique como un arqueólogo en las ruinas de Itálica, capas de vergüenza. De deseo reprimido. De una autoestima hecha trizas por años de silencio. Sevilla. En su misericordia caprichosa. Me había devuelto algo de color, las azaharadas perfumaban el aire de primavera. Y Javier. Con sus dibujos locos y su risa contagiosa. Se había convertido en un faro intermitente en mi tormenta. Pero Tomás regresó como un fantasma insistente. En una tarde de Corpus Christi donde las calles se alfombraban de sal y flores. Lo vi en la plaza de San Francisco. Solo. Con una cerveza en la mano y el peso del mundo en los hombros. Nuestros ojos se encontraron a través de la multitud. Y el tiempo se detuvo, él. Más delgado. Con canas prematuras en las sienes, yo. Con una bufanda ligera y el corazón blindado a medias. Se acercó. Titubeante. Y murmuró, Enrique. ¿Puedo hablar contigo? Javier. A mi lado. Arqueó una ceja. Pero asentí, esta conversación pendiente era el último clavo en mi ataúd emocional. Nos sentamos en un banco bajo los arcos de la lonja. El bullicio de los vendedores de rosquillas como un telón de fondo absurdo para nuestra tragedia. He dejado a Laura. Empezó. La voz ronca por el desuso. Divorcio en marcha. Los niños. Con ella. Pero me visitan. ¿Y yo? Estoy en terapia. Intentando entender qué soy. Sus palabras eran un torrente contenido. Confesando meses de infierno, noches en moteles baratos. Llamadas a líneas de ayuda para hombres confusos. Un intento fallido de ligue hétero que terminó en vómito de asco. Te echo de menos. Admitió. Su mano rozando la mía. Vuelve conmigo. Podemos intentarlo. Aquí. En Sevilla. Sin escondernos. El mundo se inclinó en ese instante. Su oferta colgando como una fruta madura y envenenada. Una parte de mí. La herida crónica. Anhelaba morder su cuerpo familiar. Su vulnerabilidad compartida. La ilusión de un nosotros que redimiera el caos. Javier observaba desde lejos. Su expresión un muro de paciencia. Y recordé las noches con él, conversaciones profundas sobre arte y miedos. Besos suaves sin urgencia. Un amor naciente sin cadenas. Tomás representaba el pasado. El drama que me había llevado al borde, Javier. El futuro. Frágil pero honesto. No. Dije. Mi voz firme por primera vez en años. La palabra salió como un suspiro liberador. Un no que no era rechazo. Sino afirmación, no más secretos. No más mitades de hombre. No más sacrificios por un amor tóxico. Tomás parpadeó. Atónito. Como si le hubiera abofeteado.
¿Por qué? Te amo. Joder. Lo miré. Compasión mezclada con firmeza, me amas como a un salvavidas en tu naufragio. Pero yo merezco un puerto seguro. No una tormenta eterna. Vete. Tomás. Encuentra tu camino. Pero sin arrastrarme al tuyo. Se levantó tambaleante. Lágrimas surcando su rostro curtido. Y se perdió en la multitud. Una silueta devorada por el flujo de sevillanos danzantes. Javier se acercó entonces, enlazando su mano con la mía sin preguntas. Bien hecho, murmuró. Y besó mi sien. Un gesto simple que valía más que 1000 clímax ruidosos. Caminamos por las calles perfumadas. El sol de la tarde bañándonos en oro. Y por primera vez sentí que el peso se aligeraba, había dicho lo no dicho. Rechazado lo que una vez me definió. Y en ese acto renací. El eco del no resonó en los días siguientes. Un mantre que me impulsaba. Volví al instituto a media jornada. Mis clases cobrando vida con anécdotas personales veladas, la historia no es solo fechas, es gente rompiendo cadenas. Los alumnos, sensibles como esponjas, respondían con curiosidad. Y uno, un chico tímido con mirada esquiva, me confesó después de clase, señor. ¿Usted cree que uno puede cambiar? Le sonreí. Recordando a Tomás, no cambias, te descubres. Y duele. Pero libera. Con Javier. El romance floreció orgánico. Sin presiones. Paseos por el Alcázar. Donde los patios susurraban secretos antiguos, noches en su estudio. Yo corrigiendo exámenes mientras él garabateaba retratos míos. Capturando no mi belleza, sino mi paz emergente. Eres como un río después de la sequía, dijo una vez. Y lloré. No de tristeza, sino de gratitud. Mi familia. Lentamente. Se adaptaba, mi madre envió una carta con una medalla de San Judas. Para los imposibles que se hacen posibles, mi padre. En una llamada tensa. Gruñó, mientras seas feliz. Hijo. No era aceptación plena. Pero era un puente. Tomás. En cambio, pagaba el precio de su negación. Laura ganó la custodia principal. Y él. Desterrado a un piso alquilado en el extrarradio. Luchaba por visitas que se volvían batallas legales. Me enteré por chismes del barrio, pobre hombre. Se ha vuelto un ermitaño. Bebiendo solo en bares de mala muerte. No sentí Schadenfreude. Solo una tristeza distante, él había elegido su jaula. Y ahora lidiaba con las rejas. Una vez. Me envió un email, gracias por él, no. Me obligó a mirarme. No respondí, mi silencio era mi perdón final. El clímax no fue el beso robado ni la confesión en el hospital, fue ese no en la plaza. Un acto de autoafirmación que batió mis alas atrofiadas. Sevilla. Testigo impasible. Me devolvió el favor con sus ritmos, una feria de abril donde bailé sevillanas con Javier. Riendo sin máscaras, un atardecer en la Torre del Oro. Donde juramos no más secretos. El baño. Ese epicentro de mi caos. Lo reformé, azulejos nuevos. Una ducha amplia con luz natural. Símbolo de mi lavado de pecados. Pero la sanación no es lineal, noches de duda me asaltaban. Ecos de Tomás susurrando, te necesito. Las ahuyentaba con terapia. Con Javier.
Con la escritura, mi diario se convirtió en borradores de una novela. El vapor del secreto. Un drama gay que catarsisaba mi alma. Un editor local lo leyó. Intrigado, es crudo. ¿Real? Publicémoslo. Firmé el contrato con manos temblorosas, sabiendo que exponerme en páginas era el último paso. La Uca Otrao se desplegó como un amanecer lento sobre el Guadalquivir, donde las aguas turbias se aquietan y reflejan el cielo limpio. No hubo venganzas ni redenciones grandiosas, solo la vida. Con su lógica inexorable, cobrando deudas y otorgando restituciones sutiles. Tomás se hundió en su propio exilio, el divorcio lo dejó endeudado. La ferretería lo despidió por ausencias. ¿Y los niños? Confundidos. Lo miraban con ojos que ya no brillaban. Lo vi una vez más. Por casualidad. En un mercado de Triana, encorvado sobre una caja de naranjas. Más viejo de lo que los años justificaban. Nuestros ojos se cruzaron, él asintió. Un gesto de paz frágil. Y yo correspondí. Liberado del rencor. Su precio era la soledad que él mismo había cultivado. Un recordatorio de que negar el deseo es cavar tu propia fosa. Laura. Sorprendentemente. Floreció en la adversidad. Regresó de su pueblo con una determinación de acero. Abriendo una panadería en el barrio con recetas de su abuela, magdalenas que olían a hogar. A segundas oportunidades. Me la encontré en la inauguración. Rodeada de amigos y clientes. Su risa genuina por primera vez en meses. No te guardo rencor. Me dijo. Ofreciéndome una palmera caliente. Aprendí que el amor no se posee, se deja ir. La abracé. Lágrimas compartidas. Y en ese gesto sellamos una tregua, no amigas. Pero tampoco enemigas. Los niños. Pablo y Lucía. Crecían ajenos al drama adulto. Y en sus visitas esporádicas a mi piso, ahora con Javier como el tío artista. Jugaban sin sombras. Recordándome la inocencia que el mundo intenta robar. Yo. Enrique. Encontré mi curación en lo cotidiano. En la lógica sevillana de supervivencia, clases plenas donde inspiraba a chavales a cuestionar normas. Tardes con Javier pintando murales en patios olvidados. Noches donde el sexo era celebración. No escapé. Mi novela salió a la luz en una edición modesta. Pero impactante, reseñas en periódicos locales hablaban de un retrato crudo del armario andaluz. Y un lector anónimo me escribió, me salvaste. Como tú fuiste salvado. No gané fortunas. Pero gané voz, presentaciones en librerías del centro. Donde hombres como yo y como Tomás se acercaban en secreto. Susurrando, gracias. La familia se recompuso a retazos. Mi madre vino a visitarme en verano. Paseando por las setas con Javier del brazo. Su rosario olvidado en el bolsillo. Es un buen chico. Aprobó. Y mi padre. En una videollamada grupal. Levantó su copa de manzanilla, salud. Hijo. Por ser tú. No era un final de Hollywood. Sino uno real, grietas que no se borran. Pero que dejan pasar la luz. Sevilla. Mi amor-odio eterno. Me acogió de vuelta, sus patios floridos testigos de mis primeros pasos libres. El río murmurando absoluciones nocturnas. Javier y yo nos mudamos a un piso más grande en el Porvenir. Con balcón al río y un baño luminoso donde el vapor ya no evoca traiciones. Sino promesas. Ahí. Bajo la ducha compartida. Nos reímos de tonterías.
Nuestros cuerpos entrelazados en una danza sin culpas. El deán persiste en detalles mundanos, una llave olvidada en el cajón. Que aún huele a su colonia, una canción flamenca en la radio que me eriza la piel. ¿Fue amor lo de Tomás? ¿O solo un catalizador brutal? No hay respuestas absolutas. Solo la certeza de que el dolor forja. No destruye. Esta mañana. Mientras el sol se filtra por las persianas. Miro a Javier dormido a mi lado y susurro al vacío, ¿y si el verdadero escándalo no es el deseo? Sino negarlo. El Guadalquivir responde con su flujo eterno. Y yo. Por fin. Fluyo con él.